Заводы поселочы фӕзынд ноджыдӕр ма иу мемориалон фӕйнӕг. Сӕвӕрдтой йӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг Хъараты Рамазаны номыл. Студент уӕвгӕ йӕхи фӕндӕй араст хӕстмӕ. Архайдта Новороссийскы хӕсты, Украинӕ ӕмӕ Чехословакийы. Бирӕ хӕттыты цӕфтӕ райсгӕйӕ, уӕддӕр знаджы пырх кӕныныл архайдта уӕлахизы сӕраппонд. Хорзӕхджынгонд ӕрцыд Сырх Стъалыйы орденӕй, майдантӕ «За отвагу», «За оборону Владикавказа», «За победу над Германией». Мадзал арӕзт ӕрцыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты 75 азы юбилеймӕ Уӕрӕсейы гвардийы цӕгатирыстойнаг управлени ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон хиуынаффӕйады администрацийы хъӕппӕрисӕй. Хъӕбӕр ӕхцӕуӕн адтӕй, ами ке не ввардтонцӕ. Зудтон ӕй алкӕддӕр герой ке ӕй, фал ин нур ба фулдӕр адӕм базудтонцӕ. Ӕма хъӕбӕр ӕхцӕуӕн адтӕй. Герой ке адтӕй, уой туххӕй мӕн дӕр фӕндуй уой хузӕн ун алкӕддӕр фӕндуй мӕ е ба ӕз дӕр отслужить кӕнон. Еске нӕбӕл ӕзнӕгтӕй ку рбацӕуа, гъе уӕд сӕхемӕ цӕудзӕй фӕстӕмӕ.